เริ่มต้นวันนี้กับหัวข้อ Commercial Due Diligence ปิดดีลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้อย่างไร So welcome to the stage once again Mr. Tacy A big round of applause ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ Tacy ครับ And now the floor is yours Thanks to all of you for coming back second day. I think really we had yesterday a wonderful day. I really enjoyed every session. I especially enjoyed the last moment when we did the workshop and I saw how everybody is talking to each other and how much energy was in the room just at the end of the day. Before I start my session, my first session today will be on commercial due diligence. It is nearly like the journey. We go through the journey in the workshop. Today is day 2. But the commercial due diligence, when you come to this point, you will have done already a long part of your journey in your partnership. And then it becomes more serious in data interpretation and data analysis. But before I start the journey, I want to give you just 2 very, very quick hints. This is the current banner of the UFI EMS program. We have a program coming up in September, on the 19th of September. If you want to inform yourself about UFI EMS, you can go on the URL www.ufi-ems.com. There you will see all the upcoming programs. There you will see all our guest lecturers. We have a great variety of guest lecturers. The program is in total 10 sessions. Every session will be 2 hours. It's conducted, stretched over 2 weeks. So we have in the first week 6 sessions. In the second week, 4 sessions, always 2 hours each, a welcome session, an ending session, and then 8 topic sessions in between. And these are topics like marketing, sales, strategy, budgeting, and so on and so on. And the UFI EMS is always a very, very important step in the UFI UCP program. UCP stands for UFI Certified Professionals. I said yesterday we have applied our days today for the UFI UCP program. It will be hopefully approved in September, and that would be another very, very important step as well. And the other thing I want to show you is from MBB, from my company, MBB Consulting Group. Here is the logo MBB Trade Show Education. We are also offering 2 courses in September. One course is Growth and Recovery Strategy post-COVID. I think we are at the moment in the phase where such a strategy is enormously important. We are coming out of COVID. We are restarting, recovering our shows again, and we need to go to our customers and say, we are back, we are better, we are relevant for you, you should come to our show. And the second is maximize revenue by moving beyond the square meter sales and commercial change management. Moving beyond the square meter sales is absolutely a hot topic in many global companies at the moment. Many global companies really think, how can we offer more than just the square meter? How can we have better and meaningful discussions with our customers than saying, do you want 9 square meter? Do you want 20 square meter? Do you want 100 square meter? How can we make our sales conversation value-driven and service-driven? How can we offer more value and more service? And this is the second session. We have done a lot of research about it. We created some concepts how you could move beyond the square meter sales. So if you are interested in these sessions, both run on the 8th of December. Both are around 4 hours long, so in the morning and in the afternoon. And here the URL is a little bit longer, is mbbconsultinggroup.com/upcoming training courses. If you need the URL, you can ask me as well. Okay, so enough from this. I think we can now start with the commercial due diligence presentation. And here it comes. Perfect. Thank you very much. Okay, so we moved now here to the right. Commercial, the green arrow is on the top. After this session, we have a coffee break. We have, again, the session
in 3 different chapters. We want to talk a little bit about commercial due diligence, how to evaluate business. It's actually a step to find out how much is a business worth, what is the value of a business, or what is the value of a trade show. Very, very good question to ask if you want to move into a project joint venture, if you want to move into a company joint venture, have a full acquisition. There needs to be at some point a figure put to a price put to that. And this is exactly what this is about. We have me and Zanit. Yesterday, do you know the name of this guy now? What's the name? Zanit, right, very good. And then we have Mr. Loy John Howe. I did a lot of preparation calls beforehand. Very happy and thank you that you are here. Very, very much looking forward. So you have a hard job because you need to iron out my boring sessions. Yeah, when my sessions are over, everybody's asleep. You will need to wake them up again. And so this is how I want to put you to sleep over the next hour. We talk about the structure of the commercial intelligence, which parties are involved, roles and responsibilities, and then how analysis. I have a couple of slides where I show you really deep analysis. How can commercial due diligence, how can the value be analyzed? And then we have the case study from Mr. Loy. Okay, let's start about it. Commercial due diligence are very important because international partners, companies like Reed Exhibitions, like Informa, like Tarsus, like many other companies, they are permanently looking for shows to acquire. Here, this is a statistic we investigated a time ago, in the time between 2005 and 2017, so pre-pandemic. You see that the British companies grew nearly twice as much as the German companies. They grew by 108%, while the German companies only grew by 66%. Why is this? Because they have the money, the British company have the money for mergers and acquisitions. They can acquire. I said yesterday, Reed Exhibitions in the 19th was a relatively small company. They grew up through acquisitions, they hoovered up everything. The German companies also have departments for mergers and acquisitions. They also want to buy other companies, but they do it less than the British companies. Why? For 2 reasons. First, they are governmentally owned. They are owned by their city, and they have the objective to bring many, many people to Frankfurt or Hamburg or Munich or Düsseldorf, wherever they are. And B, they are governmentally owned, which means they have longer decision-making processes. When there is a really good target, let's say one of your shows, or one of your shows, your partner shows, is an extremely good M&A target, then there are the companies in the queue, Reed Exhibitions, Informa, and so on. They are in the Tarsus, Clarion. They are really in the queue. They want to talk to us. And the Germans have longer decision-making processes. They are also in the queue, but they would need longer for the decision. Some Germans spotted this as a problem, and some Germans really narrowed down their decision-making processes so that they can compete. But that is a moment where you are, when you want to sell a show, are in a very strong positions because you have many people who want to talk to you. You should keep that really in mind. The people at Reed Exhibitions I worked, they were more or less M&A people. They were not business development people. Launching shows is something the big companies are not very good at. Launching shows is something more the small companies, the speedboats of the small companies are the speedboats of the industry. They can innovate quicker, they can launch quicker. The big companies are more the tanker of the industry. So they're moving faster, but they are much bigger. This is around where the dynamic comes from. So what is involved in a commercial due diligence process? It is mainly 3 components. First, a very, very deep analysis to the market, then a very deep analysis of the customer, the company who should be acquired, and then, the customer of the company, and then an analysis of the company and the revenue. Sometimes it's the
commercial integration as well. That can be the case. Sometimes it's not the case at the beginning, but these 3 steps are going very deep, and normally when you pay a lot of money for an exhibition, you really want to know what is a health check of that exhibition. Is it still growing? Can it grow further? Where are the pitfalls? Where are the hidden stumbling points? And so on and so on. For the commercial integration, I already showed you yesterday this analysis methodology where you say, is a department really important for the integration? Do I need to integrate marketing, or can marketing stay local? Do I need to integrate financial, or can financial stay local? And then how bad or how good is this department set up in the target company? Let me jump into for a bit. Please. ครับก็เมื่อวานนะฮะเราส่วนมากมาถึงขั้น LOI แล้วคือผู้ชายมาจีบผู้หญิงนะครับถูกใจกันแล้วก็ยื่นสินสอดว่าสินสอดของเธอคือประมาณเท่านี้นะครับตอนนี้ถึงขั้น Due Diligence Due Diligence คืออะไรพ่อแม่ผู้ชายนะครับส่งสปายเข้ามาสืบแล้วว่าบ้านผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้างผู้หญิงคนนี้เก่งจริงน่ารักจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับในขั้นนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นเรื่องของการเข้ามาประเมินเข้ามาล้วงลึกนะฮะข้อมูลทางการเงินข้อมูลทางความสามารถในเรื่องของแบรนด์เรื่องของแอสเซทต่างๆนะครับที่สามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้นะครับทำไมถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่จะทำ merger acquisition แล้วก็แน่นอนการ due diligence เนี่ยคุณเทซี่ก็บอกว่าในต่างประเทศนะครับทางฝั่งอังกฤษเนี่ยนะฮะโตเร็วกว่าฝั่งเยอรมันนะครับเท่าตัวหนึ่งเพราะฝั่งอังกฤษเนี่ยใช้วิธีการขยายกิจการด้วยการที่จะเข้าไปซื้อนะการลอนช์งานเนี่ยยากนะครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆคิดเยอะนะครับแล้วบริษัทใหญ่ผมบอกตรงนะสมมติเขาบอกจะลอนช์งานหนึ่งเขาต้องใช้คนอีก10 คนใช้เงินอีก10 ล้านเอาเวลาเอาคนเอาเงินนั้นไปขยายงานที่มีอยู่แล้วให้มันโตขึ้นมันได้กำไรดีกว่าง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นจริงบริษัทใหญ่ลอนช์งานไม่ค่อยลอนช์งานนะครับจะเป็นบริษัทเล็กๆมากกว่าที่จะลอนช์งานนะครับทีนี้เนี่ยก็คือทางเยอรมันเองเนี่ยเขาก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเยอรมันพวกเมสเซ่เนี่ยจริงๆแล้วเจ้าของส่วนหนึ่งเนี่ยแชร์โฮลเดอร์เนี่ยเป็นเมืองเนี่ยจริงๆอยากให้คนมาเมืองฉันอยากให้คนมางานแม่นะฮะไม่ได้อยากให้คนมาไปงานที่เมืองไทยหรืออะไรอย่างนี้มากนะเขาเป็นซัตเทอร์ไลท์แล้วก็พยายามดึงคนมานะครับทีนี้เนี่ยพอมาถึงการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่วิเคราะห์ตัวบริษัทนะครับแต่มันต้องวิเคราะห์ตัวตลาดในอุตสาหกรรมนั้นๆอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมฟู้ดเป็นยังไงบ้างนะครับลูกค้าของorganizer อะไรนั้นที่เขาจะซื้อเนี่ยเป็นใครบ้างกำลังโตหรือว่าใครทำอะไรยังไงบ้างในประเทศนั้นหรือใน region นั้นแล้วก็เสร็จแล้วก็คือแน่นอนตัวบริษัทเองนะฮะแล้วสุดท้ายนี่ก็คือว่าเขาอาจจะมองไปถึงว่าแล้วแผนกไหนบ้างที่ต้องอินทิเกรตกันอย่างจริงจังแผนกมาร์เก็ตติ้งจำเป็นไหมdatabase จำเป็นไหม finance จำเป็นไหมอะไรอย่างนี้โอเค Thank you very much. So then from the timeline of how long a commercial due diligence process takes, yesterday we had the timeline for the whole partnership. This is the timeline only for the commercial due diligence process. Also here, for sure, it depends how big the target is. Big trade shows will take longer, small trade shows will take shorter, and how much data are available at the beginning. For that reason, it is really, really, really important that whenever you come in the situation that you want to sell your show or you want to sell shares of your show, that you have your data prepared, because this will shorten the timeline, how long it takes. Normally this is carried out by a company like my company, but there are for sure other companies who can do that as well. And then you have the steps like start up meeting face-to-face, submit the data request. This is when all the data will be uploaded in the data vault. Desk research into the markets. In that case, it was a stand. That was actually the timeline of a due diligence process for a stand building company we did. Customer and market interviews. Here we interviewed intensively the customers of this company. We really said, are you happy with their service? Are the service priced well? Are they too expensive? Are they too cheap? Should they offer more services? We analyzed and we did the report, and then we had regular catch-up with the customer, with both customers actually, with the customer who wants to buy the company,
but also with a customer who wants to sell the company. It was very, very interesting to see how these two sides interact with each other. They're both obviously heavy interest driven. One person wants to sell his company. He hopes to cash in. Another person is very careful because he doesn't want to spend money on a false company. And then normally there is a very important step, and this is this line, and that is a red flag report. What the buyer normally requires, and the seller knows that this is coming up, but the seller will not have a visibility in that red flag process. The buyer normally says to the consulting agency, if anything comes up due to our KPIs, which is a deal breaker, we want to know that early in the process. And it's even, we do our proposals to the buyer that we say our commercial due diligence up to this red flag process costs so and so much, and from that red flag process to the end of the commercial due diligence costs so and so much. So the buyer tries to reduce the cost. If the company finds anything saying, hold on, this is not a good target, you should not buy the target for whatever reason. It could be a very unfavorable long-term venue contract. It could be a very unfavorable relationship to the association. There could be many, many red flags coming up in the process, but this is something where often these commercial due diligence processes stop after around 2 to 3 weeks. Then content of a typical report is for sure all company data that have to be evaluated. A lot of desktop. The statistics I showed you yesterday and the analysis I showed you yesterday, and I will show you a little bit more in a minute, it starts with a process that we create KPI sheets, which are very big Excel files where we really say we want to measure how do we evaluate companies. Is a growth rate of a show 3%? Is that good enough? Or do we see 5% as good enough? Or do we see 7% as good enough? Do we want to see the ownership? How do we want to analyze the ownership? How do we want to analyze the diversity of the products that are offered by that exhibition? That is the first round that we create, often a massively big Excel file. We make pivot table out of it, and then we are starting filling that file with the data that comes from the company and the data that comes from the research. These files can be adjusted. So when we do the show, when we do the process and we see, for example, we thought a growth rate of 3% is good enough, but in the research we find out the competition is growing by 5%, we can change our KPIs. So we can adjust the KPIs to really then come with the scores of recommending to the client, you should buy this show, or you should better not buy the show, or you should pay a high price, or you should pay a lower price. So this is a time when it's really decided how much it is worth. And then others are related association, key stakeholders. What is a NPS? Normally we have 10, 20, 30 interviews with key stakeholders. For these interviews, again, we are writing interview scripts. And these interview scripts are very, very detailed scripts. And out of them, we then really can see the strong and the weak points of that exhibitions. We are looking at floor plans. The Robin Hood show, I told you yesterday about the show in the Midlands in England, where the show was in heavy trouble because the show team didn't get an inspiration over time. That was actually a show that was just acquired by a company, a very interesting case. That show was just acquired. The company acquired this show in the Midlands, and then suddenly the show was falling down and nearly closed. Do you remember yesterday? I said the 5 key accounts gathered and said, we want to kill your show. So the bigger company called me, the CEO was a friend of me, and said, we just acquired a show, we just paid money for that, and now the key accounts are telling us they want to kill the show. How can that happen? We paid millions for that.
And I looked in the due diligence process, which was done by another agency, and they have actually done not a bad job. It were hidden signs that this show in trouble. It was not obvious that this show was in trouble, but reading the floor plan and going through a right interview with the key stakeholders could have shown signs that there is underlying anger on the exhibitor side. So, and that is the reason why these interview scripts are so important in a due diligence process. All right, let me. I thought so, yeah. Okay, can you go back? Yeah, yeah. ก็ในเรื่องของการทำ due diligence นะอย่างที่บอกก็คือไม่ใช่แค่ขอข้อมูลจากของตัวบริษัทผู้ขายนะครับแต่ว่าเขาจะทำการ research ข้อมูลนะฮะทั้งทุติยภูมิก็คือไป search ข้อมูลย้อนหลังโน่นนั่นนี่นะฮะหรือว่าจากกรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆนานานะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือเขาจะเข้าไปคุยกับลูกค้าเราด้วยนะฮะลูกค้าก็คือเป็น exhibitor ก็ดีรายใหญ่ๆนะครับไปทำอินเทอร์วิวต่างๆนะฮะหรือแม้แต่พวกสมาคมต่างๆหรือหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่ support งานเราอยู่ว่าการทำงานกับเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญนะฮะแล้วก็จากข้อมูลที่เขาได้เนี่ยเขาจะมีเป็น spreadsheet เป็น Excel นะฮะที่ลงรายละเอียดเยอะหลายเรื่องมากนะครับแล้วก็มีคะแนนที่ให้ไว้ถ้าเกิดในบางส่วนเนี่ยมันไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่ามัน red flag ก็คือว่าท่าทางจะไม่น่าซื้อละผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจีบเอามาเป็นภรรยานะครับเขาก็จะล้มเลิกอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการทำพวก due diligence เนี่ยมันจะค่อนข้างลึกไม่ใช่แค่ข้อมูลที่เราส่งให้แต่เขาจะดูอย่างอื่นด้วยแล้วบ่อยครั้งเนี่ยเขาก็ปลอมตัวนะคนที่จะทำ research ให้เนี่ยปลอมตัวเป็นลูกค้าปลอมตัวเป็นโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ผู้ขายเนี่ยไม่รู้หรอกว่า totally เนี่ยกำลังเกิด research อะไรขึ้นบ้าง Perfect. Thank you very much. And then for sure beyond the data, we look at the life cycle of the show and follow up an event in place. Sometimes if we can even go to the event. We look at the market environment, the competitive landscape and the sales customer landscape. And also we look for sure at the people who work for the company. Most often the products, yesterday somebody said you buy the database and you buy the show and the brand. Sometimes you buy also the people, so the people continue working for the company. Very, very often this is actually the case. Seller requirements is a post-show report, commercial trade show data, and the willingness and the trust. I said at the beginning of my presentation, when you are at this point, you are a long way into your partnership journey with your potential future partner or with your potential future buyer. You have talked to him already maybe for 2, 3, 4 months, maybe sometimes for a year. Maybe at this point you have built up a very good relationship with your potential partner, but as this conversations now really intensifies, and when they really said, oh, I said you always said your show is amazing, and now I find out you don't even have an NPS score. How can that be? How can you tell me that your show was amazing when you have not measured this in the past? Oh, you always said you are really good in digital products. Now I find out only 1% is made with digital products. Why did you told me that in the last year? So there are many, many points where trust can grow or trust can break down. Yeah, you see how important the journey is. So these are a little bit the moments of truth. Not a problem to make a mistake. I went through these phases many, many times, and that is a moment where misunderstandings come up, that you say, oh, we had a misunderstanding with there. Oh, I thought for me 3% digital revenue was good. For you, it's not good. Ah, I see you have a different. So this is really the point where you have the opportunity to grow trust further if you are open and trustworthy and simply talk about maybe the misunderstandings, or you can defend your position. You can say, no, my digital products are good. I'm proud of them because of this and that. So this is really when you bond with your future partner. And the buyer requires flexibility, individualization of the CDD questionnaire, 24/7 availability
So that is really showing that this is an intense process. In both departments, many people, C-level, trade show management, external advisor, research and development, stakeholder, sometimes family, finance, sometimes government, ownership and stakeholder. That, I think, was the last slide of the introduction, and now the smiley has changed. So look at this slide. Yesterday we had the question and answer round. You know, in the last 1.5 days, I have spoken a lot about the post-show report, and I have spoken a lot about KPIs, right? And the reason why I have spoken so much about the post-show report and KPIs is because they are the starting point of most of the discussions in the whole partnership journey. So instead of a question and answer round, I would like to do that you discuss at your table only for 5 minutes, that discuss which minimum information should be embedded in a post-show report to enable good commercial due diligence. So have a short discussion and say, what should we put in our post-show report that we are prepared? And then after that, we ask only one table, because then we want to move on. ครับแทนที่จะquestion answer นะฮะไหนๆเราเรียนกันมา 4-5 โมดูลแล้วคุยกันมาเยอะแล้วนะลองคิดดูว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องทำ post show report คือทำ questionnaire เนาะนะฮะให้ลูกค้ากรอกเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะใส่คำถามอะไรเพิ่มเติมบ้างเพื่อที่จะเป็นการเตรียมตัวในอนาคตเผื่อที่เราจะมีการ M&A หรือว่าการ joint venture กับต่างประเทศจาก report ปกติที่เราถามแล้วก็รวบรวมมาเนี่ยนะฮะเราจะเพิ่มคำถามอะไรลงไปนะครับไหนลองใช้เวลาสัก 3-4 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกโต๊ะผู้โชคดีสักโต๊ะหนึ่งนะครับแล้วก็ถามว่าจากเดิมที่เคยทำเนี่ยนะฮะจะเพิ่มคำถามอะไรเข้าไปบ้างไหนเรียนมาวันกว่าแล้ว Okay, please start the discussion at your table, and in 5 minutes we come to a table and ask which information would you put in your post-show report so that you are prepared for a due diligence process. Please.ครับอีกสักนาทีนึงนะครับแล้วจะมีผู้โชคดีน่าจะ2โต๊ะนะครับผมเล็งๆไว้ก่อนต้องทำท่าขยันนะไม่ ค
ครับก็จริงๆแล้วนะฮะอย่าง NPS เนี่ยถามจริงๆว่ามีใครรู้วิธีคำนวณบ้างอ่ะคือผมเนี่ยไอ้คำถามอันเนี้ยที่ถามว่าคุณจะ recommend งานของเราเนี่ยให้คนอื่นไหมมาไหมอันเนี้ยผมคิดว่า organizer ทั้งแทบจะทุกคนถามเนาะนะฮะแล้วเราก็ดีใจได้คะแนน8ได้คะแนน9ได้คะแนน10ได้กี่เปอร์เซ็นต์แต่เราไม่รู้หรอกว่าวิธีการคำนวณจริงๆออกมาเป็นคะแนน NPS นี่เป็นยังไงคือผมก็แก่ขนาดนี้ก็ยังได้เรียนรู้เนาะจากเวิร์กช็อปนี้เอาละครับเอาผู้โชคดีก่อนขอผู้โชคดีเอาวิง you're working very hard so you get to answer Okay. what question would you put in The content of the postal report, right? yeah or the question you Yeah. ask people what would you improve on your postal Okay. report and questionnaire What we learned yesterday, on top of the basic statistic, we also like to include the exhibitor return rate, how many % of the exhibitor are coming back, and of course, assuming that we are the seller, we would also like to put in all the government agency and supporting association in the country that both from our partner or even like from ourselves that we can get the strategic support. And also the net promoter score, if we can put in, and the decision level of the visitor and the buyer. And of course, the country or the region that the participant comes from. Yeah. โอเคครับ thank you ครับคุณวิงก็บอกว่านะครับจะเพิ่มเติมนะครับหลากหลายนะฮะอย่างเช่นว่าตัว NPS score นะฮะอย่างเรื่องขององค์กรที่สนับสนุนนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของ retention rate คือพูดง่ายๆเกิดการซื้อซ้ำโดยลูกค้า exhibitor เดิมเนี่ยแบบที่บอกว่าโอเคจะกลับมาออกงานกับเราในกี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับอย่างเมื่อวานมีท่านบอกว่า100%มี retention rate 100% นี่สบายเลยนะคือจากนี้ไปนี่คือมันคือ growth อย่างเดียวมันคือกำไรอย่างเดียวเลยนะฮะแต่ละปีต่อไปโอเคเดี๋ยวขออีกโต๊ะหนึ่งขอเชิญพี่ป้อมหน่อยครับคำตอบซ้ำเลย The answer is very, very similar to table 8. What we discussed is about the satisfaction rate. What do you what part of the exhibition that you are satisfied, and we will ask about from exhibitor side. We will ask about the participation next year. Are you going to repeat? And same as visitor, we will also ask about the retention. Are you going to come back? Are you going to introduce our show to your friend or your partners, whatever? And in the NPS score, that the question will be about the channel of the marketing and public and PR. What channel that you are following? It will be online or you be offline. ขอบคุณมาก Thank you very much. You want to talk to one table? ค่ะ กลัวไม่มีเรื่องพูดตอนบ่ายอะค่ะ ซ้อมก่อน เดี๋ยว ซ้อม ต้อง ก่ เป็ อน นสปีกเกอร์ ซ้ กลัวไม่มีเรื่องพูดตอนบ่ายโจทย์ว่ายังไงไม่รู้พอดีเมื่อกี้เบนสตอมกันว่าจริงๆแล้วแต่ละบริษัทคงมีแพทเทิร์นของ postal report ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง due diligence ก็คืออย่างเช่นstrategy ว่าเรื่อง rebooking ของลูกค้าเรื่อง new customer ที่เราต้องได้ในแต่ละ edition แล้วแปลเป็น value อย่างเงี้ยค่ะที่เราใส่เข้าไปเพิ่มเติมด้วยในของ postal ว่ามันจะเป็นเรื่องของปีtarget ของปีหน้าแล้วก็อีกอันนึงที่เรามีเพิ่มเติมเข้าไปก็คือเรามีเป็นโชว์ portfolio ใช่ไหมคะมีทั้งยุโรปมีทั้ง Middle East มีทั้งเอเชียเพราะฉะนั้นในแต่ละโชว์ค่ะอย่างน้อยเราต้องมีลูกค้าที่เป็นเอเชียสมมติในวิฟเอเชียลูกค้าเอเชียต้องเมนเทนให้ได้ 30% ลูกค้ายุโรปถ้าเป็นวิฟยุโรปก็ต้องมีลูกค้าไม่ต่ำกว่า 30% อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็น strategy ที่เราจะใส่ไว้เลยใน post show เพราะว่าเวลาที่เราขายโชว์เราจะขายทั้งพอร์ตเพราะฉะนั้นเวลาที่สมมติบริษัทจะมาตี value อะค่ะมันจะต้องคำนวณจากตรงนี้ด้วยว่าทำไมถึงได้ value จากบริษัทเราแค่นี้ใช่ไหมคะค่ะสมเป็น portfolio manager director เนาะคิด across the board ผมเธอทองขึ้นหัวเมื่อวานว่าเมื่อวานอ๋อโอเคเมื่อวานสีนี้ไหม
Thank you. Thank you very much, and I hope the other tables also had great conversations. You have a question? So I have a question. I'm not familiar with this industry. Please accept my apologies. And I'm from the research background. So it is possible to, for example, you have, how I put this way? Let me give you an example. For example, the electric vehicles, for example. Yeah. We doesn't have any real business, real B2B EVs exhibitions now in Thailand, right? Yeah. And most is in the sustainability events. And after the report showed that we expand the new portfolio, that would be the potentials of the new industry in Thailand. For example, the ecosystem, the governmental support, policy, etc. So it is possible that we prove to them that we expand every year to the new portfolio, and the new one that we expand becomes success. Do you want? I don't know how to put it. No. Understand my question. Let me try to understand. So the question is, do you want to know if it's possible to prove if, for example, electric vehicles are a big enough segment for an own trade show? Is that the question? Yeah. No, these are other researchers. We do that research a lot as well. That is a normal research that becomes before a launch. And this research goes through slightly different mechanisms than commercial due diligence, because there's one big difference. Commercial due diligence are based on existing data. New launch research, you need to research the industry, the market, and how the industry would react to this. So you base your research on, at this point, non-existing data, which is a massive, massive difference. And what you do is you write, like you said, you write up your ecosystem, and then you identify your stakeholders, and then you go to your stakeholders with a first draft of concept. You present that concept, could be also associations, could be the car companies, could be distributors, could be the supplying industry, and you ask them, is that a good concept? You gather information to the concept. When you are then at this stage, you fine-tune your concept, and you set up your first advisory board. So that is, you are not coming from already existing data. You must research, is the industry ready? Is the industry big enough? And is there a reason for a trade show? Different type of trade show, but also always done. But for example, if after the event, the exhibition finish, yeah, and I put on the report that I start trial some space for this particular event, particular industry, and prove to. It means would it be like, let's say I have an auto show, and this year I see the trend of EV coming, so I started like a zone, an EV zone, or like mobility zone or something like that, and then in the post-show report, would it be like, interesting for the buyers to see that actually not only is this company growing in numbers, but also growing into new segments? Yes, that's right. I'm still not 100% sure I understood the question. So the question is, you have this segment in a trade show, and then you want to prove to whom that this segment... To put this in the post-show report, so that buyers, potential buyers, right, for the JV or M&A will see that, oh, this company is actually, forward-thinking, and they're doing... venturing into new sectors of the market, something like that. What you do with what you do in post-show reports with segments or with pavilions, you ask them for the NPS score for that pavilion only, and you look, for example, how many visitors came for that pavilion or for that segment only, and you see the growth rates. What Reed Exhibitions does with the NPS score was not to only measure the NPS score for the show. They measured the NPS score for the different segments of the show. This, I think, answers the question. They measured the NPS score on the different days of the show to see if the show is long enough or too long. They measured the NPS score for different age groups of the show. They measured the NPS group for different C-level at the show. So are the main buyers at the show
happy, and maybe the more junior levels less happy with the show. So they measured it for many, many different target groups, and then they put it in that way. They showed, okay, with this segment we do exactly the right thing. One example from my own show, we had food ingredients, we had natural ingredients and health ingredients as a segment. And that became so big that health ingredients became our own show in its own right. Yeah? So this is how you can put it in your post-show report. And you should definitely put it in because it's a quality mark for your buyer. You should definitely put it in. Okay. One more question. One more question? We talk about the financial side. So I would like to ask if it would be helpful if we put on the environmental side or social impact from the show. Will the buyer consider about the other side, like the social or the carbon that we can reduce from the show, that show that the show owner do the sustainability. Sustainability absolutely becomes more and more important. My shows were sustainability certificated by the European Union. That was 10 years ago. Only one certificate exists at this time. We took it very serious, sustainability, carbon footprint. We had one person in the office who was responsible to lower energy consumption. We talked to our suppliers to lower or to reduce waste. At the show, for example, we forbid, and that was a hard move, we forbid to build stands higher than 5 meters for sustainability reasons. It is a very important topic. Very often topics are, for a long time, not be seen as very serious. Sustainability was not be seen as very serious. But we are at the moment, at the time when it becomes more and more and more serious. You should have a chapter on sustainability in your post-show report, definitely. It's a very, very good point. I want to ask a question back to you, and then I move on because then we run behind, or it's more an idea maybe interesting for TSEP, and maybe it already exists. But why don't you in Thailand define minimum standards for a post-show report? Maybe you have this already. I'm not aware that we have this in Europe or that we have this in Germany. Everybody is writing his own post-show report. But if you would say these are our minimum standards for a post-show report, then this is a message for international partner. And the message is very simply, when you come to Thailand, we are prepared. Full stop. We have a standard. So I just had this idea when I was listening, maybe stupid idea or maybe it exists already. I just had this idea. Yeah, the lady in pink is nodding, so that's a good idea. Okay, cool. Let's move on. I really love the interaction. Thank you very much. So now we talk on the next slides a little bit about content of typical commercial due diligence. And you have here this wheel of the market analysis, which was actually the first point: market size, growth, market trends, customer segmentation. Is the show serving the market trends, or is the show not serving the market trends? Competitor analysis, business environment, and going forward strategy. That sometimes is really hard because sometimes markets are normally not defined. So who defines what the car market is? When you went to the last car show in Munich, you saw bicycles on that show. So why do you see bicycles on a car show? Nobody defines that. Or you see renewable energy on a car show, for sure, because the car industry want to put them in the light of sustainability. This is the reason what they're doing. Or sub-markets, is electric cars big enough for an own show? Or should electric markets be in a car show? Or should electric cars be in a sustainability show? Or should electric cars be in a mobility show or in a city mobility show? Nobody is defining what the market is, but in this report you need to do it so that you really can have your conclusions out of the report if that show is really serving that market, that ecosystem in the best possible way. Then you analyze what are the exhibitors doing. This here is actually an analysis where we were looking at a show and we were asking ourselves, are really the right countries coming to the exhibitions? And we specifically asked ourselves,
are enough US companies coming to the exhibition. You can see that in that example, we thought more US exhibitors might be a commercial opportunity for the show. So we looked how many exhibitors are coming from China, Italy, France, Netherlands, and USA, which are the top 5 countries exhibiting in Germany in general, and then we compared this to the show and see, does the show perform? Does the show overperform, underperform? And if it's underperforming, does the show maybe has more potential to grow? By the way, this is a great exercise even if you're not in a due diligence process. That could be a normal strategy exercise for your show in general. If you want to see, should I serve more American exhibitors in that example? What we did is, when we had exactly that question in one of my last shows, we placed a salesperson in New York. Then we saw we get a lot of English-speaking Americans, but which other language is spoken in America? Spanish. Spanish becomes the second most spoken language. So we put a Spanish-speaking salesperson into California, because California is a region where people actually speak a lot of Spanish. These are all the analyses where you can see this is how you could analyze a show. You can do that with pavilions as well. Are a lot of small American companies coming? Is there a support program from the American government? Perfect. Maybe a good case for a pavilion, maybe the next opportunity. Then the visitors for sure, which visitors are coming, from which segments are they coming, which C-level are they coming? Very, very tricky question, which purchasing power do they have? And that is something normally people don't know, or they only know it out of anecdotal knowledge. Anecdotal knowledge is nothing bad. I love anecdotal knowledge, but analyzed knowledge is equally important. And in one of my examples was, we always thought, out of our anecdotal knowledge, that our C-level, we knew we have a lot of C-level at the show. We have a lot of decision maker and chief purchaser at our show. And we always thought the buying power of these guys should be around 500,000, yeah, 500,000 euros in that case. And then we asked them, we did a special survey and said, what is your purchasing power? And we were actually very, very surprised that the purchasing power was on average 1.1 million. So more than twice as much as we thought. If we would have not analyzed this, we would have not known. We didn't want to sell our show, but what a great argument in the marketing story to the key accounts when you say, come to our show, here you have every C-level has an average purchasing power of 1 to 1 million. It couldn't be a better sales argument. So getting these data, knowing these data is very important in the due diligence process, but equally important for the marketing and for the strategy of your show. Okay, let me jump in a bit. Yeah, please. ก็ในอันนี้เป็นยังอยู่ในเรื่อง due diligence แต่จริงๆในฐานะ organizer มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มคิดเรื่องพวกนี้นะอย่างสไลด์อันแรกนี่ก็คือพูดถึงว่าการวิเคราะห์สำหรับ due diligence เนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ตัวบริษัทแต่เขาดูตลาดเซกเตอร์ต่างๆตลาดนั้นๆนะฮะอะไรกำลัง grow อะไรกำลังนั้นผมนิดหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนผมเคยก่อนที่ลอยจะมี you used to have a retail show right you used to have a retail show okay ก่อน what year was that อย่างเมืองไทย sorry อย่างเมืองไทยเนี่ยเราว่า retail เราใหญ่เราขายของเยอะดูเซเว่นเซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ผมเคยเอาบริษัทต่างจากอังกฤษมาเป็นเจ้าใหญ่เลยของโลกงานด้านรีเทลตอนแรกเขาก็สนใจโอ้ตลาดโตโน่นนั่นนี่เสร็จแล้วเขามา analyze เขามาคุยเขามาโน่นนั่นนี่เขาบอกเขาไม่ร้อนงานเพราะเขาบอกว่าผู้ซื้อจริงๆในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ5เจ้ามี CP มีเซ็นทรัลมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับมันคือถึงเป็นตลาดที่วอลลุ่มใหญ่มากแต่ว่าตัว major buyer เนี่ยมันมีกระจุกกันอยู่แค่ไม่กี่รายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับในมุมมองของเขานะฮะเขาคิดว่ามันไม่เหมาะสมที่จะร้อนงานแต่นั่นคือนานแล้วนะสัก10 ปีที่แล้วโอเคแล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของตัว exhibitor นะฮะการวิเคราะห์ exhibitor อย่างที่คุณเทซี่บอกนะอย่างงานเนี่ยเขาก็มาวิเคราะห์ว่าใน exhibitor ต่างประเทศที่มางานของเขามาออกงานเขาเนี่ยมีชาติอะไรบ้างเขาก็จะเห็นว่าอ๋อ
จีนเยอะมากเลย 15,000 เมื่อตะกี้นะแล้วสิ่งที่หายไปหรือมีน้อยคือ American Exhibitor นะครับมี American Exhibitor เนี่ยนั่นก็คือจริงๆมี American Exhibitor ผมคิดว่าข้อดีคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นของ Tech หรือ STEM เนี่ยของอเมริกาเนี่ยจะค่อนข้างดีแล้วก็ High Value นะครับ Quality ดีเพราะฉะนั้น Buyer ก็คงอยากสนใจมาเห็นของอเมริกามากขึ้นเขาก็เลยset up sale office ที่นิวยอร์กแล้วก็แคลิฟอร์เนียในแคลิฟอร์เนียนี่คือบริษัทเยอะแยะที่นั่น speak Spanish คือพูดภาษาสเปนเขาก็มีเซลล์ที่พูดภาษาสเปนด้วยไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษนะครับส่วนในเรื่องของvisitor นะฮะอันนี้ก็สำคัญมาก buyer ของเขาเป็นยังไงบ้างนะเขาบอกว่าปกติในงานของเขาเนี่ยก็มี C level คือแบบ CEO CFO CTO COO อะไรมาเยอะเขาก็คิดว่าพวกนี้น่าจะมีอำนาจการตัดสินใจการซื้อเนี่ยประมาณสักครึ่งล้านเหรียญหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอถามจริงๆแล้วเซอร์เวย์จริงๆแล้วมีตั้งคนละประมาณ 1.1 ล้านเหรียญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่เข้าไปในโชว์รีพอร์ตหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นสตอรี่ที่ดีเพราะว่าถูกไหมครับเพราะว่านั่นคือหมายความว่าคนที่เดินอยู่เนี่ยจากเดิมบอกว่ามีมูลค่าในการที่จะสามารถซื้อของได้1,000 ล้านกลายเป็น 2,000 กว่าล้านอย่างนี้เป็นต้นPerfect, thank you very much. Then for sure after exhibitors and visitors the financial data are very important. Financial data, the nice thing with financial data, you have them and normally you have a lot of them if you store them in the right way and you can slice and dice and analyze them really from all angles and with all ways. Here on the left hand side you have an example where you say all exhibitors, in that case here 2,400, you can see it was a very quick show. And then we wanted to analyze actually how many really big exhibitors do we have. So all exhibitors with stands above 100 square meters. And then we wanted to see from which nationality are these key accounts come from the US. So we were suspecting in this type of analysis that the average stand size we saw is relatively small. We have too many small stands. Why do we have so many small stands? And we wanted to see the booking pattern from the different nationalities, how they book. Sometimes it can happen when you have a too small average stand size that you have a very, very good pavilion strategy. So you come from a good angle. You have country pavilions from France, US, Germany, wherever, sometimes even the different states in Germany fund country pavilions, Bavaria, North Rhine-Westphalia, and so on. But then you don't have a strategy that you nurture the exhibitors and they move out from the pavilion on the normal show floor after the second or the third edition, which will have an effect that they will stay small. Yeah, they will stay smaller as an exhibitor than there should be. If that happens, then your average stand size goes down. So that is, and this is exactly what we wanted to try out with some historic data, which country might follow a non-favorable booking pattern at our show. Again, you find a weak point, or maybe you find reality. You maybe find that it's small, specifically with American companies. I remember one example. There were mainly ingredients producers of nuts and stuff like this. They were small companies, so there was no potential to grow them any further. But we also found a couple of opportunities. So this is a problem analysis when you have many small exhibitors and you want to find out how. That is exactly the other way around. So let's say you do a really good job with upselling. Do you remember my discussion yesterday with a German CEO when I asked them what is your average upsell rate on your customers? So let's say you do a really, really good job with this and your average stand sizes increases and all the key accounts are booking big stands, booking many square meters, more than at your competitor show. Then you can analyze how many exhibitors I have and how many revenue comes from the top 10, because that could carry another danger. That could carry a danger that when one key account is moving out, that your show suddenly is in really trouble, or if 3 key accounts are moving out or reducing their stand, the show is suddenly in big trouble. Or like with the show I mentioned a couple of times, if 5 key accounts are saying we are not coming to the show, it actually really kills your show. So here you see that everything has a little bit pro and con. For sure you want to make as money as possible from your exhibitors,
But if your show becomes too dependent on key accounts, then it could have a secondary danger that you are too dependent on that. That was by the reason I said always to my team, small exhibitors are also good exhibitors. We need small exhibitors, not because they bring revenue, they bring far less revenue and they're harder to sell. Normally you need to call a small exhibitor more often than you need to call a key account. With a key account, you visit him once and then he's signing the contract. Small companies, sometimes you need to call 3-4 times. So your sales team will come to you and say, what's the effort? Why should I call a small exhibitor 3-4 times? And I always gave my sales team targets and said, we need 10% new exhibitors, which are often small exhibitors, because of the innovation in the show. So the small exhibitors, even if they're small, they are enthusiastic, they bring the new product, so they keep the show alive. But this is two ways how to analyze it. ครับการวิเคราะห์ของอย่างถ้าเกิดเป็นอย่างของที่ทำนี่คือจะค่อนข้างละเอียดมากคือไม่ได้แค่ดูว่ามีจำนวนกี่บูธแล้วเป็นรายได้เท่าไหร่ราคาต่อตารางเมตรเท่าไหร่อย่างเขาดูอย่างนี้นะฮะก็คือว่าอย่างเช่นว่าตัวexhibitor ทั้งหมดมีที่เป็นไซส์บูธใหญ่ๆเกิน100 ตารางเมตรมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะก็คือว่ามีโอกาสไหนที่จะทำให้มี strategy อะไรบ้างที่จะทำให้บูธเล็กๆพวกนี้จะกลายเป็นบูธใหญ่เช่นเดิมมาเป็น pavilion เป็น country pavilion ซึ่ง country pavilion หมายความว่ารัฐบาลของญี่ปุ่นเจโทรออกเงินให้เป็น pavilion ใช่ไหมฮะแล้วก็มาออกกัน9 ตารางเมตร9 ตารางเมตรอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆแฮปปี้มาทุกปีแต่หมายความว่าไอ้บริษัทที่มาออกไม่เคยออกมาจาก pavilion ที่แบบตัวเองแค่9 ตารางเมตรแล้วออกมาซื้อ36 ตารางเมตร72 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นเขาต้องมี strategy ในการเอาไอ้บริษัทเล็กๆพวกนี้ออกมาจาก pavilion เนี่ย break ออกมาให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือในแง่ของอีกด้านกลับกันนะครับก็บอกว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดในงานเนี่ยมีแบบ bellwether ตัวexhibitor รายสำคัญนะฮะอยู่แค่ 4-5 รายนะครับก็มีความอันตรายเหมือนกันเกิดรายหนึ่งบอกไม่เอาแล้วจากนี้ไปฉันทำอีเวนต์ของตัวเองดีกว่าหรือหันไปคุยกับอีก 2-3 รายบอกเฮ้ยเราออกมาแล้วไปหาคนอื่นออกไนเซอร์เจ้าอื่นทำเป็นคอนเวกซ์ดีไหมโน่นนั่นนี่ตรงทาร์เก็ตกว่าออกไนเซอร์ก็เริ่มสวยแล้วนะครับอยู่ดีๆงานของเราอย่างที่เขาบอกนะอย่าง CBIT right อย่าง CBIT they all pulled out that good absolutely right เพราะฉะนั้นก็ในการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดนะครับ Perfect. Next slide is, these are a couple of analyses, and I want to go through this very quickly. It's the second last slide, Lloyd, before I hand over then to you as our guest speaker. So these are other analyses we did where we said we want to see from which industry. That is actually an analysis for the whole company, and the company had different shows, and we wanted to see where do they get their money from and where do they have their clients, and we see that they get a lot of money from the telecom industry, but only 6 clients. Not so much from others, but many clients. And here, aerospace, there depends totally on one client, that revenue stream. Electronics, also a big part of their overall revenue, depends on 8 clients. And that way you can find out again, like before, the weak points. Then we tried to analyze what is the industry size. This, by the way, is a typical launch exercise as well. When you look at an industry, you see how much is the overall turnover in the industry, and is this industry dominated by SMEs, or is it dominated by really large companies? 90-10 is a relatively normal split, but sometimes you have industries which are very, very dominated by small companies. And when it happens that they're dominated by small companies, there are also often local companies. So when you have a small nut producer or a small fruit producer in Thailand and it's a family business, that business will not become an exhibitor in Frankfurt, only when it's a certain size of a company and vice versa. Then industry growth. This is relatively clear. Main growth drivers, that is an interesting exercise to find out, can I grow a show further? What is this industry growing? What were the winner of the pandemic? What were the winner of the pandemic?
where, for example, the cycling industry was a big winner of the pandemic. The gaming industry, people stayed at home and want to play online games. The cleaning industry, the sanitization industry. So even in the pandemic, we had a couple of industries, and really to know these industry driver, what drives them forward, what keeps them awake in life, where do they see their industry opportunities, will give you a good indication of where you should put the segments of the show. And then last but not least, an opportunity map. That is a great way to see when you analyze a company or a show and you go through this and you say you are the opportunity, and what we are normally doing, that is a real opportunity map, is that we are putting the opportunities on a map and then we are describing every opportunity, which is good for both seller and buyer to really show where are our opportunities or where could I develop the show further when I acquire it. Last slide is post-merger integration, normally not a part of the commercial due diligence, but sometimes the buyer requests it. And why does the buyer request it sometimes? Because he wants to find out if it's really hard to integrate the company, maybe it's a good opportunity, but I still don't want to buy it because I have no, or I change my strategy, I buy the company, but I don't even try to integrate them. That happens very often with family businesses, that the big company said, this company is so family oriented, I better leave them alone. Sometimes a company is doing this on purpose, that they say, Messago is a sister company or a daughter company of Messe Frankfurt. I remember that Messe Frankfurt, the big company in Frankfurt, Messago is based in Stuttgart, so even in a different city, that they say, we don't want that Messago has a Messe Frankfurt culture. We want that they are experimenting. We want that they are liberated from our bureaucracy. We want that they feel free to succeed or fail. So sometimes it's even a strategic decision from a company not to integrate because they know this business is so successful. If we integrate them in our big bubble, in our big bureaucracy, we will kill them. So better not integrating them. What is a company in New York? What was the name? Questex. I worked for Questex as a consulting once. They have a very strong event arm and a very strong digital arm. The event arm is in New York, the digital arm is in Washington, and they on purpose keep the people separate from each other. The people like each other, there's nothing wrong, but they know the business culture is so different, better to keep them separate of each other. I think that was the last slide, yeah. Okay. recap ไปนิดนึงอันนี้สำคัญนิดนึงวิเคราะห์อย่างเช่นอันนี้ก็น่าสนใจนะครับคือเขาด้านซ้ายคือมีอุตสาหกรรมอะไรบ้างที่เราจัดงานอยู่นะครับแล้วก็ได้เงินเป็นเท่าไหร่นั่นคือซ้ายเนาะจะเห็นสีส้มเป็นเทเลคอมสีเขียวเป็นอิเล็กทรอนิกส์สีม่วงเป็นทราเวลแล้วเงินที่ได้เนี่ยนะฮะหลักๆแล้วเนี่ยมาจากลูกค้ากี่รายจะปรากฏว่านะครับอย่างจะเห็นว่าเทเลคอมเนี่ยได้ตั้ง 2.2418 เลยเนี่ยมีลูกค้าหลักอยู่แค่6นะฮะตัวอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีลูกค้าหลักอยู่แค่8นะครับทราเวลไม่น้อยทีเดียวมีลูกค้าหลักอยู่แค่1นะนี่คือเป็นความเสี่ยงแบบหนึ่งนึกออกไหมฮะถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้า1ที่แบบเป็นเงินแค่นี้เขาหายไปเราจะเป็นยังไงนะครับเรื่องของอื่นๆนะฮะก็คือว่าเขาจะดูเซกเตอร์ต่างๆด้วยว่าในอุตสาหกรรมนี้เซกเตอร์ไหนที่มันกำลังไปได้ดีหรือว่าอย่างเช่นโควิดนะฮะตอนนี้ก็สิ่งที่โกรก็คือว่า Public Health Awareness เรื่อง Cleaning เรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับ Medical นะครับแล้วเสร็จแล้วเขาก็แมปมาว่า Opportunity ของธุรกิจของ Organizer อะไรเนี่ยสามารถไปลงที่ไหนได้อีกพอดีอเมริกามันกว้างใหญ่ไพศาลนะเขามี Opportunity โอเคงานอันนี้สามารถไปขยายได้ที่เซแคลิฟอร์เนียงานอันนี้อาจจะไปอยู่ที่เมนงานนี้ไปอยู่ที่ฟลอริดาอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอเคOkay, perfect. And with this, that was my last slide, the gray theory. And with this, I would like to invite our guest speaker to stage. I think everybody knows Loy. I think he's done the most
international joint venture exactly. project management I have in Thailand. So it's great for him to be with us today. And I only can say I had great conversations to prepare the session, so I'm very much looking forward to the slide, and over to you. Thank you very much. Thank you. Sawadee Krap. I think most of you know Impact as a venue, but Impact is also a very active exhibition organizer. We organize quite a fair number of exhibitions with various partners around the world, and I would like to share with you, our experience in organizing such a partnership, especially the joint venture project model to launch a show. I know I have some time constraints, so I'll be very brief. For us, the joint venture project is a collaboration. Technically, it is not a joint venture. It is not an M&A. It's not a forming of a legal entity partnership where you need to establish a joint venture company or you need to establish a joint bank account. For us, a joint venture project is more of a horizontal collaboration, usually between two organizers that has the same show profile and market. So joint venture project actually helps to transform competition into collaboration. So instead of two organizers having the same show profile and compete with each other in the same market, a joint venture project actually helps to expand the geographic market reach of the partners, both locally in Thailand, regionally in Southeast Asia or the Asian Pacific region, and also internationally. A joint venture project is actually considered to be an effective kickstart of collaboration between two partners without the complicated M&A and due diligence process that Matthias has mentioned earlier on. It is also easy and simple to terminate mutually. So it's akin to, like, for example, a boyfriend and girlfriend relationship versus a marriage relationship. Now, Matthias has also mentioned earlier on about the market analysis. It's quite similar for a joint venture project, but I want to also highlight that no two project JVs are the same. Each JV has their own characteristic, its own market, its own industry, its own profile, its own supply and demand, and its own partner. For example, a joint venture with partner A for a medical show might not be the same as a joint venture with partner B for a construction show. But however, in general, the market analysis will include the analysis on your market size, your market share, your customer base, which are your exhibitors and your visitors, and your competitors, who are your competitors, and the potential growth and return of your show, using the usual tools like your SWOT analysis, your past, gap, financial, etc. Then, of course, and it is also very important that you need to do in-depth market survey, to get feedback from the key stakeholders. Who are the key stakeholders? The key stakeholders are your key exhibitors, your visitors, and also your supporting organizations such as your association and your government organization, to determine whether how feasible is for you to organize the show or to launch the show. Let me jump in and recap for you a little bit. ครับของคุณลอยนะครับผมก็คือว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเป็นลักษณะของ Joint Venture ในการร่วมกันลอนโชว์นะครับซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วบริษัทในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วนะครับ 90% เนี่ยจะมีความพร้อมในประมาณนั้นหรือน้อยกว่านั้นนะครับ
มันง่ายเพราะว่าเป็นการที่สมมติเรามีงานด้านนี้อยู่แล้วนะครับแล้วต่างชาติก็มีงานด้านนี้นะครับแน่นอนเขาแบรนด์ก็แข็งแรงในต่างประเทศนะครับแบรนด์ของเราแข็งแรงในประเทศไทยนะครับก็มาจอยกันจัดงานนะครับร่วมกันโดยที่ว่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่นะครับไม่ต้องมีการเปิดบัญชีร่วมกันนะครับแต่ใช้วิธีว่าพูดง่ายๆหารกันเนาะนะฮะหารกันนะครับกำไรก็แบ่งกัน50-50ต้นทุนก็แบ่งกัน50-50แล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาชำระบัญชีกันหรือว่ามาดุลบัญชีกันตอนจบงานแล้วก็แบ่งเงินกันนะฮะก็ต้องมีการแทนที่จะทำเยอะอย่าง due diligence เนี่ยนะครับก็คือจะแน่นอนก็คือจะต้องดูในเรื่องของตัวตลาดนะฮะของอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับซึ่งแต่ละ joint venture ตลาดก็คนละเรื่องกันตลาดของงาน construction กับงานนั้น medical แน่นอนนะฮะแต่สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับข้อมูลที่จะวิเคราะห์มันต้องไม่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีพวก tool ต่างๆที่ต้องใช้ตามปกตินะฮะดูในเรื่องของเทรนด์ของ growth นะครับเรื่องของsegment ต่างๆนะฮะแล้วก็มาทำพวก SWOT analysis นะครับ gap analysis แล้วก็ run พวกตัวเลขต่างๆ NPV IRR whatsoever แล้วก็แน่นอนก็คือว่าต้องมีการพูดคุยนะครับหรือว่าวิเคราะห์หรือว่าสอบถามหรือเป็นกับข้อมูลกับจาก exhibitor รายสำคัญแล้วก็ buyer สำคัญ alright thank you Okay, so next slide. Okay, and the market analysis will also involve understanding legal matters and litigation issues that will impact the joint venture. For example, is there any IPR IPR issues, or is there any non-compete commitments from the partner that will affect the joint venture? And of course, as part of getting the market feedback, it will also involve the actual visit on the show to observe the actual show floor activities. And the part of the market analysis is also to understand whether is there a strategic fit between the two partners. What are the personalities? Who are the owner of the companies? Who are the key players that will be running the project? And the culture of the two organizations. Are there any conflicts of interest? And what are the track records for the partners in forming such joint ventures? Okay. ครับก็นอกจากนั้นแล้วก็คือต้องแน่นอนก็คือต้องดูเรื่องของlegal กฎหมายอาจจะเป็นเพราะไม่ซีเรียสเหมือนกับการ joint venture ตั้งบริษัทนะฮะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของว่ามีเรื่องของลิขสิทธิ์ไหมนะครับในการที่ใช้แบรนด์นะฮะแน่นอนสมมติว่าเรางานจากต่างประเทศดังมากเราก็อยากจะให้มาใช้เป็นชื่องานของเขาในเมืองไทยเนาะนะฮะแต่มันอาจจะมีคอสหรือมันอาจจะมีเรื่อง legal ที่ทำให้ทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนก็คือว่าการดูงานของแต่ละฝั่งว่างานเขาเป็นยังไงบ้างงานเราเป็นยังไงบ้างงานเขาอาจจะมีดีในเซกเตอร์นี้นะฮะเราอยากจะดึงอันนั้นมาแล้วงานเราเนี่ยนะครับจะสามารถคอมพลีเมนต์กันยังไงบ้างนะครับในเรื่องของเสร็จแล้วก็ต้องดูว่ามัน culture ของการทำงานฟิตกันไหมนะครับตัวโปรเจกต์แมเนเจอร์คุยกันรู้เรื่องไหมนะครับผมเคยเจอหลายนั้นก็คือว่าตอนคุยกันเรื่องดีลก็เป็นตัว C คุยกันแต่พอมาโปรเจกต์นี่ตีกันเละตีกันทุกวันตีกันเละเทะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องกระจุ๋มกระจิ๋มก็ตีกันได้จนแบบเลิกเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูหลายด้านเหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามที่จะหาวิธีในการที่จะมันจะเป็น best fit เข้าด้วยกันได้ Okay. Now, what are the role and responsibility of the Thai partner? I think this is very clear cut. I do not want to go through all this, but basically the Thai partner's role and responsibility will involve the joint development of the show concept, the brand and the design, joint production of the conference, seminars or activities on site, of course local sales, marketing and PR, local visitor promotion, and also seeking local government and association support. ครับฝั่งไทยนะฮะก็ต้องแน่นอนก็คือว่าปรับตัวคอนเซปต์ของงานให้จากเมืองนอกเนี่ยเข้ากับ
ของประเทศไทยนะฮะแล้วก็เรื่องของการทำพวกสัมมนาพวกคอนเฟรนซ์คอนเทนต์ต่างๆนะฮะการขายในประเทศแล้วก็การโปรโมทนะฮะมาร์เก็ตติ้ง PR นะครับการโปรโมทให้คนมาชมงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของคอนเนคชั่นกับกระทรวงทบวงกรมแล้วก็สมาคมต่างๆในประเทศไทย And of course it involve local operation, logistic and on-site management. And then the Thai partners will have to oversee the management, okay, of local and regional operating expenses. Okay, they have to oversee the local and regional revenue collection, which is part of the management of the P&L. And if the local Thai partners is capable, they can also be involved in assisting the project in regional and international exhibitor promotion and visitor promotion. ครับแล้วก็แน่นอนเรื่อง operation เนาะก็ต้องตกที่เรานะฮะเราเป็นเจ้าภาพนะครับเรื่อง operation ทั้งหมดนะครับเรื่องของการเก็บเงินในประเทศการจ่ายเงินในประเทศนะครับเรื่องของดูแลพวกบัญชีที่เกี่ยวข้องภาษีที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยที่ต้องจ่ายหักหน้าที่จ่ายแบตเบิร์ดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทางเราสมมติว่าบางทีเนี่ยคู่ค้าของเราเป็นยุโรปนะครับบางทีเนี่ยเราไม่ได้แค่รับผิดชอบตลาดเมืองไทยเท่านั้นแต่ว่าเรารับผิดชอบทั้งเซาท์อีสต์เอเชียนั่นคือเรามีหน้าที่ในการที่จะขายบูธให้ทั้งเซาท์อีสต์เอเชียหรือว่าพยายามจะเอาวิสิเตอร์จะมาเข้ามาจากทางเซาท์อีสต์เอเชียจากสิงคโปร์จากมาเลเซียจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย whatsoever เป็นหน้าที่ของเราเหมือนกัน Now show project JV P&L how it looks like. Right. I'm not going to suggest the template of your budget because each of you and your partner has your own budget template. So it's a matter of whether you and your partner comes together and agree on a template. But generally, okay, the show budget must be approved and agreed by both partners. So in our case, okay, we usually insert the budget as part of the JV agreement. Okay, any variation of the budget will need approval by the partner. Right. So you both partners can decide. Okay, if any variation of the budget by more than 5% or 10%, okay, they have to seek approval from the other partner. And the comparison of the actual P&L can be done. Okay, either you can be done weekly, bi-monthly, or monthly. Okay, subjected to the agreement between both partners. For us, okay, fixed overheads like salary costs, office rental costs are usually not included in the budget. ครับเนื่องจากมันเป็นลักษณะของการ JV ในโปรเจกต์นะฮะเรื่องพวกโสหุ้ยนะ fixed cost ต่างๆเราจะไม่มารวมเลยรวมทั้งเงินเดือนนะครับค่าจ้างพนักงานนะครับตอนแรกเลยเวลาจะทำ JV กันเนี่ยนะครับจะต้องมี master plan กับ master budget ซึ่ง agree กันนะครับแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเช่นจะใช้เงินมากกว่านั้นหรืออะไรเงี้ยต้องมี rule ว่าอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเกิน 5% หรือเกิน 10% เนี่ยจะต้องมีการคุยกันแล้วระหว่างพาร์ทเนอร์2ฝ่ายนะครับแล้วก็ต้องมีการเทียบระหว่างmaster budget กับ actual budget เนี่ยตลอดเวลานะฮะเพื่อจะได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะฝั่งรายได้ก็ต้องเทียบนะว่าเฮ้ยจริงๆวีคนี้เนี่ยเราควรจะได้15 ล้านแล้วทำไมยังได้12 กว่านะฮะเกิดอะไรขึ้นต้องไปเร่งเรื่องการขายหรือเปล่าหรือในขณะเดียวกันตอนนี้เราไม่ควรจะต้องใช้เงินมากขนาดนี้ทำไมตอนนี้ cash flow มันไหลออกไปเพราะมันเป็นเรื่องของ cash flow management ด้วยนะครับ For us, only direct project expenses are included in the budget. For example, hall rental, agent commission, operation costs. Okay, each partner has to bear its own tax liability. Right, and because usually the revenue collection and the expenses are in multiple currency, it could be in Thai baht, and then your international sales could be in US dollar or even in euro. Okay, the forex exchange rate are usually pre-agreed between the two partners beforehand. Okay, that is to avoid subsequent conflict
okay, when we finalize the final P&L. Okay. Now there are other financial models, for example, sales deduction, whereby each partner will deduct a certain percentage of their sales, okay, to be used as their respective overhead. And then there are other models, like for example, the project needs to pay a loyalty fee or a license fee for using the show brand. ก็ต่างฝ่ายต่างรับผิดชอบภาษีของตัวเองนะครับในที่ตั้งนะฮะเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็ต้องคำนึงกันอย่างคุณลอยบอกว่าเขาจะฟิกซ์ไว้กับคู่ค้านะครับแต่เดี๋ยวผมว่าจะถามเขาว่าทำยังไงแล้วก็นอกนั้นก็คือต้องตกลงกันเรื่องของส่วนลดนะครับเรื่องของจะต้องมีค่าฟรีอะไรไหมสมมติเราเอาแบรนด์เข้ามาใช้เป็น XXX Thailand XXX Asia อะไรอย่างเงี้ยจะต้องมี royalty fee อะไรบ้างหรือเปล่า How do you fix forex rates? I hate forex rates. Well, normally what we do is we look at the historic movement of the forex, and then with that we come up with the average, and then it has to be agreed by two parties. Okay. เข้าใจคิดโอเค thank you ก็คือเขาดู history แล้วก็เขามาทำ average แล้วเขาก็ฟิกกันเลยนะซึ่งดีเพราะจริงๆยิ่งถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ทำนานๆเนี่ยเกิน2ปีเนี่ยบางทีเราจริงๆเรากำไรนะฮะแต่มันออกมากลายเป็นขาดทุนได้เพราะ foreign exchange เลยทีเดียวหรือกำไรหายเป็น10 ล้านเพราะ forex. Okay, what are the lessons learned that I can share with you? First thing is that one factor that will actually affect whether the partnership is going to be successful or the partnership is going to be sustainable is there a strategic fit between the two partners in terms of whether the two partners share the same vision, the same common objective, and the goals. Okay, and then also there is this issues on personalities that need to be addressed. Like for example, the people that is working for the project, okay, are they able to work together as a team, or is there any conflict of interest between the people working in the team, or are there actually do they like each other? So these are the issues that you need to address, and then if there are such issues, you need to solve it as soon as possible, or else it will affect the success of the project. And then of course you need to adopt a very proactive approach in managing the different cultural differences between the team in the partnership. Right, and then of course you need to also manage expectation in resource and promises, because it is very common for partners to over-promise and then under-deliver. And then if this happens, it will cause your partners to be not satisfied with you, and then they are not happy with you, and there are some conflicts which will also affect the success of the partnership. And then, the third point is the communication breakdown, which is very, very common. And then what the root cause, of the communication breakdown will be the proficiency in English, the poor proficiency in English. And this is not only for the Thai part, but it's also for your other part, because not everybody, first language is English, right? And then for communication breakdown, if too many communication breakdown, it will also impact the success of the partnership. Yeah, that's true. I mean, even English proficiency, I always tell people, if you're not sure about something, don't read email and send email back. Their English is not that great. Yes. Our English is not that good. And they make the worst. And then it becomes a clash. Better pick up the phone and call them. ครับ ก็ในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะฮะก็อย่างแรกเลยคือต้องเรื่องของ manage expectation เนาะผมคิดว่าทำงานกับฝรั่งนี่สำคัญมากเลยใครต้องการอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับสำคัญมากเมื่อไหร่ด้วยนะฮะเลทนี้โดนเลยนะครับเขาถือเป็นการไม่ให้เกียรติกันบ้านเราอีกขอไปได้นิดนึงฝรั่งเขาไม่ได้นะเพราะต้องเสร็จแล้วเนี่ยก็คือความฟิตกันนะครับระหว่างงานนะครับระหว่าง culture ต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างเมื่อกี้คือบอกว่าบางทีในการติดต่อสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยนะคือไม่ใช่ว่าภาษาเราไม่ดีนะภาษาเขาก็อาจจะไม่ดีพาร์ทเนอร์เราอาจจะแบบ
จริงๆไม่ใช่คนอังกฤษหรือคนอเมริกันเนี่ยภาษาบางทีมันอ่านแล้วแบบมันไม่บางทีมันอ่านแล้วมันเข้าใจผิดไปอีกแบบนะฮะถ้าเกิดเป็นผมบางทีผมบอกไม่แน่ใจอะไรโทรไปดีกว่าอย่างน้อยน้ำเสียงเนี่ยมันเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ได้โกรธกันนะไม่ได้กวนไม่ได้อะไรครับ So any issues that you have with your partner, okay, you need to come out and resolve it in a win-win situation for all concerned. And it's not just one-sided just because okay, one of your partner has a higher share, okay, or one of your partner do most of the sales so that all the good location in the floor plan, okay, the partner will reserve and then leaving the other partner, okay, with a very not so good location to sell. And then of course the partner, okay, needs to be transparent, need to be honest, and needs to be upfront. Okay, shouldn't sweep anything. The issues shouldn't sweep under the carpet. Okay, and then hoping that the partner, okay, will not find out. This will actually cause, okay, quite a lot of distrust among your partners. And of course, there is also the legal matters and that you need to observe. For example, okay, some years back, okay, we actually have a fairly successful joint venture, okay, with a partner. The show was growing, but then suddenly, after a few editions, the partner came back and said that they forgot or there's an oversight on their part that according to their legal obligation with another partner, okay, they are not allowed to organize the exhibition with us. So unfortunately, after a few editions. Yes, unfortunately after that we have to terminate the JV, but it was a huge operational opportunity cost for us. Because the show makes money, the show is growing, right? And then and because of this, okay, we have no choice but to terminate the agreement. ก็สำคัญก็คืออย่างแรกคือเวลาทำงานร่วมกันต้องคิดว่าวินวินนะทั้งสองฝั่งต้องคิดถึงว่าไม่ใช่ว่าคิดว่าฉันจะเอาเปรียบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะต้องโปร่งใสแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่าทำยังไงที่มันจะงานเนี่ยที่จัดร่วมกันเนี่ยมันจะไปถึงได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องกฎหมายและคดีความอย่างที่คุณลอยบอกว่ามีงานหนึ่งจัดมาหลายครั้งแล้วจัดกัน2-3 ครั้งแล้วไปได้ดีด้วย make money โน่นนั่นนี่งานกำลังโกรอยู่ดีๆพาร์ทเนอร์ฝรั่งบอกโทษทีเพิ่งถูกได้รับแจ้งจากทางกฎหมายที่ headquarter ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เคยไปเซ็นสัญญาอะไรกับอีกบริษัทหนึ่งไว้เนี่ยเราจัดงานให้คุณไม่ได้ทำกันแบบ like is that your worst experience with it your worst Yeah. Tell me your best experience. Tell me a best experience and a worst experience. Best experience. I will give you I will show you the next slide. Okay, this is a very good example of a joint venture that we do with Informa. Okay, Informa and Impact decided to get together to launch MedLab Asia Health Thailand in 2022. It is a project JV. Before that, okay, Informa organized Asia Health and MedLab Asia in Singapore. And they first launched the show in 2013, okay, and they have run it for the 7th edition. Now for Impact, okay, we launched a medical device ASEAN show, okay, in 2018. We organized it for 2 editions. And then we decided that, okay, to talk together with Informa to look at the possibility of a JV to launch MedLab Asia Health Thailand 2022. The key consideration of the collaboration is for Informa, is they wanted to grow the show internationally. But they feel that Singapore, okay, is not a good strategic location for them to continue to grow the show. They see that Thailand is a better location. And then for Impact is, we also wanted to grow our show internationally.
And we feel that, okay, by tapping onto the international brand of Informa, we are able to grow the show internationally, right? Now, for both partners, okay, there is a strategic fit, okay? We share similar goals and passion, and then we are transparent about, the expectation that both partners want. So this is an example, and then the show, okay, is finally going to be organized, okay, in October this year. We are expecting about 300 exhibitors from 20 countries. Okay, there will be 12 medical conferences. Okay, about 5,000 visitors from 75 countries, taking a gross space of 10,000 square meters. And I believe that the show, if I'm not wrong, okay, is currently 85% sold. โอ้ขายไปแล้ว 85% นะครับนี่เป็นตัวอย่าง Joint Venture นะครับที่ทางคุณลอยกำลังทำอยู่นะฮะกับทาง Informa นะครับเป็นงานด้านเกี่ยวกับ Health นะครับคือทางของ Informa เนี่ยมีงาน Health เนี่ยที่สิงคโปร์รันมาแล้ว7 ครั้งนะครับของImpact เนี่ยรันมาแล้ว2นะครับแล้วก็มาจับมือกันนะครับเพื่อจะสร้างงานใหม่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็โดยที่อย่างที่เห็นนะฮะถ้าเกิดว่าขายไปแล้ว 85% แล้วยังเหลืออีก 2-3 เดือนนี่สบายแล้วนะฮะทีมนั่งยิ้มอยู่ข้างหลังนะครับ Can I ask you a question? How did this happen? Did you approach Informa Thailand or did you approach Informa Singapore or did they come and approach you? Well, Informa has decided that they want to come to Thailand, right? So like what I mentioned earlier on in the earlier slide, so instead of competing with us, and then also instead of competing with another show by Düsseldorf, the medical show, so it's better for both parties, Impact, okay, and Informa, to collaborate to become a partner instead of becoming a competitor. Okay. Right. So that concludes my presentation today, and I hope that you find it very useful for you. Thank you very much. ขอบคุณมากครับคุณลอย Thank you very much คุณลอย Thank you very much. And I would say we are moving. If you have any questions, Loy, I think you will stay in the coffee break, yes. Right? So any questions, please, in the coffee break, and we reduce the coffee break to 10 minutes. So please take a coffee and then come back into the room in 10 minutes. See you.